Al centro de las reinas. No le gusta la foto. Loli se lo ha creído. Ya suelta, suelta. Suelta. Ya desde el puente Chilete, en el entierro del Ñeo Cardamalón. Bueno, personalmente esto lo he vivido después de muchos años, ya que no se ha hecho. Le enviamos saludos también a nuestro amigo Teodoro Popular Gancho, quien siempre ganaba en las viudas, ¿no? Y de luego aquí, al costado de las Mises Majestades, pues, ¿cuál es tu experiencia después de ya haber enterrado al Ñeo Cardamalón en este Carnaval Chiletano 2023? Mira, decirte que cuando un pueblo se organiza, hace cosas maravillosas como lo que acabamos de vivir estos días. Yo creo que si nos organizamos para el próximo año haríamos más grandes cosas, al cual hay que invitar a todos nuestros ciudadanos chiletanos que residen en otras ciudades, que nos visiten, que vengan a vivir el carnaval, que creo yo que vamos a vivir otros 4 años lo mejor que se pueda pasar en estos carnavales de Cajamarca, Chilete. Porque creo que el carnaval es la fiesta más grande y más alegre del Perú, y Chilete también es partícipe de ello. Así que les invitamos a todos que vengan a nuestra tierra. Muy bien, excelente. Aquí Mía, ¿algún comentario sobre estas fiestas carnavalescas? Buenas tardes, nos sentimos muy contentos por haber disfrutado de lo mejor de esta fiesta. Es una organización muy buena la que han tenido este año. Por eso damos gracias al alcalde y al comité de este año de los carnavales. Muy bien. Bien, aquí tenemos a nuestra reina, también la señorita Keiko del barrio San Salvador. ¿Unas palabras? Sí, quisiera agradecer al alcalde, al comité organizador de 2023 del carnaval, agradecer al pueblo de Chilete por haber compartido con nosotros esta alegría. Es un honor haber representado este 2023 como su reina. Muy agradecida, esperando que el siguiente año la fiesta sea muchísimo más grande. Muy bien, de esta manera ya nos despedimos. A mí, mediante chilete.p, hemos tratado de cubrir todo ello con el saludo del alcalde y sus majestades. Listo. Gracias, amigo. Gracias. Quedó, compañero. Gracias.